Kinyaruka. Lakini na bateri barase kanisa sana kurupie kebirgo PH. Kebirgo PH. Okay. Aba kongware ngoge kabanga na chiro ngisara sitemagega. Yes. Nabango gumbu yande. Okay. Ibona bakaro mwana nyaruka nkwa tora mu wati gitego matenga baba bugesuna igitabo nje tata tume komono to tata tuma na tume getoko boko ono tata tume komono yonsi nyete. Yes. Okay. Bia mono sana wachibategariri atimeti ko sininko iri baga chitake chiga isato igainya isano ni kubate kendo ko pongesa ba muraba bana Sungusia no bate iboli ndio sinko iri bageri rero ndo jenga yarenge ya bana Sungusia Kisii FM koma nerengo bakengoli. Busuri. Usikwesi kwana ke kusi. Akina nje mbiyande. Okay, genda kuchiona. Thank you so much. Kamba. Kabaka. Uchura. Transformer ya Kisii FM. Karibu. Batebie. Kekenyi. Na bado. Mbiyamono sana. Thank you so much, mwane copy. Kisii FM. Kisii FM. Wairibia. Oliwetu Nicholas Nyakundi. Nicholas karibia kwa kweli swali. Tata waiwachirende. Ochi. Kisii FM. Oro chararwe monyo. Hey. Thank you so much. Eleni abangina. Come on. Hey. Masi. Omumururi wenyenya wala. Chobu karibia go chaka iga. Chobu akari saka na kiro. Akitiga karibiega. Chobu oyo. Chobu oyo. Wasano wale. Yes. Mwenye ya kabisa. Kwasambi ya kabisa na tagerete. Ningo tagerete. Akamba biyande. Kundi no aro atikabona erete okorra bakari kumusikira uchimaga nagira takuli. Bueno. Wow. Okay. Bueno. Okay. Nimai nyasa ogosise ni yarombi yole. Thank you. Koma mbakengari. Koboko. Kisii FM. Wow. Ya.
Akare emesa ngumbu ndimo ikere Kwasakwasa kwa kwani. Na yanjira maiga. Ndiye mono. Okay. Ekura na bakomanan. Alright. Egenteki kwa bangwana. But in the meantime, mheshimiwa Walter Nyakundi agotebanga gakinkwaniria abana ba minto bachire nkuma. Tobasire tokonya. Ya tobekira umulima. Oino mheshimiwa Walter Nyakundi. Okay. Embongi ekisimi. Egotebanga tata nkwaniri Kwasakwasa rafiki yangu. Ambulance operator eke embongi ekisimi bankwaniri bonse. In SMS, getting you loud and clear, capital stage. My quiz is which is Makam. I have my own electric guitar and I want to know how to play solo. How can he help? Abate guitar kia ebuye komanyana gyo kobuye ade komanya kobuye guitar tabanyeti na kyo komako. Ona na weko rahisi. Ango toka maicheria matuka manga sakuru Windspark. Abona bakonyore na bayane na bako yerunde. Yes. Arafu na wotoko ligiri tukere mongonya komoroki ninta kita banta bangi bakore bayo wamanye. Vivian Kurukeumbu agotebanga na wasikiliza sana wape kongole. Sister Mary Grace kuruchinsema onomo sister. Kuruchinsema chirichia tabaka. Agotebanga wa Sungusia wako sawa. Biyamono sana. Biyamono, thanks for promoting sister. Omongi na bwe skimu. Kurisema chenya byose. Agotenga ngutigole che byose ebuke gosengi che gafulenga. Agotenga yetige ebuke. Congratulations to our boys, wanafanya kazi mzuri, waacha kusikiliza vitina. Sungusia ni moja enye tunajua. Mahali Job Mayengako na John Makambako na Kwasakwasa na Nyakundi. Hao wengine wakaende mesosino ime. Wakaende mesosino waterero. Thank you so much. God bless you. Now, ndara chikuba tukekera ndete kubase. Tege tangani. Moto enamba ye band. Enamba ye band ye treasure. Nimetenga mheshimiwa Walter Nyakundi. Ta koraki. Mheshimiwa Walter Nyakundi ta arutege. Atebanga aki kama kwenda video shooting yeye na atene ina. Mheshimiwa Walter Nyakundi by the way amache chipake tibere aria make amache chipake tibere adasani kindly aita gosinya mheshimiwa amache libo kwenda video amache Walter Nyakundi arabona amanyana igatari pesa amanyana iga akoleta inche ko ba inche ko chapanga inche ko mheshimiwa ogoro nyabeka abo obisi yao gabu inche nyoyi chipake tibere tafadhali. Amache kurua so mheshimiwa Walter Nyakundi. Na ya mwa ile ni namba ya mwana. Naende umugwekaine ono data ne kibono bu. Uri no mwana minto kasa. Tata mugwekaine. Mwana ngarongo te tawo niko somo ndako na yako mubwa kumurangeli kwa sana ki. Enamba yesimi ya Sungusia stroke featuring Kwasakwasa. Namba yesimi nere iyo. Ile 07 Yandalika nanji. 07 Tetora rusi nini chiki ba. 07 24 790 596 596 0724 790 596 eyene ya Sungusia. Ye. Lero yigento. Tuna tole ga wana ba minto na tole ga gesa na to achaka bona na tole biyaga. Ntu tubuga tobomo to iwana ine to gambe ganta kama to iwana. Aya na gatoronga ga gunse to go share to. Mogo chora mwese. Yebo. Ni ngori ate ke manguru. Wana skisi mogo chikotere ko Mango na. Engare na tu visibwaye. Ngere wa. Oh. Boneta yo chakolike ke manguru me. Mama share. Bakabaga ke tiga to sange
nakigeko garaboniga makambo murigeri nyakundi murigeri ya nateba murigeri nakwana ngwarenga ngo kwana ere baterere no ngwarenga ngo kwana naigo kabisa and I can tell you for free onye moko genderaiga teba nga oyo monero ko receive era abwene go chimoino abande bakonya gutaka and in fact now jiri abana muziki abange on a personal level bona tadia seried on a personal level abande bakorera batanga tata tukitu abugiri go chiabu abantu bakomanyekana ne chiband master abande ntu abugiri twakode nane ngogenda guchiari nacho gokora into byana nande kanda angeri kuna nane nche nkora amasoezi nande ngende lakini numune band onye moko genderaiga I'm telling you bado a future ere so bright Kenya saba seni monene abakonye ende abalende ikagara abande mwakwana mono tikachoni akorango kwa niaba ya Sungusia okay kwa niaba ya Sungusia ema ikitata kwa tigeri igora madana jegita ana mai kire kora yo ande na matanga kirende na yena nire naka bane gwekera nyenare mbia bono my brother so restaurant gochaga iga right na gokesa karibu wono gitu na gotebia abantu kiana nyorwa kia magana gote na mange nyachaka bono gakwera saa ina kya gutuko yankwana makega mashabiki aitu bari na igure mutu anjete right nteka twashagete bandi na arengere tinga wasine ya inere bona na kitiri ko mundu wange bandi kumene yo muzi igonse gutiga mbagwatera jiyo kombwata yes bona nje ngoya remere nye kore negas una kwaso minta asenara ya tere tinga abantu bange kawire ngantige Sungusia chisa ibucha bote basaretie nduri nero rote na wono kazi tunaifanya somo yoyomo na nduna turiga family ntubwate right tubwata abantu baito maisha italia mami yes tabutone tukusanya saba sisi ni matanya saa gosini arago ake kuya na gosisi ni abana bao waje koroshiza kukia mami eba baigo bantu mbatwirenga tukaranga abanyamuziki n'abana muziki n'abantu bakariga naiga ya yangu titore kanisa yes family tunguchirisi kanisa yes igo nduri gukora gento kebe imiziki yeto ko bugito go semi umuntu okay nturi ko bugito gate y'abantu nga abarugiga ibamono nga bosa baby ibamono otuko atengi bintu bibitige na bonero tutete uja gosokia togote ya baby rende no handire muko na koiwa tote bino na barugirene ino sengenjene gasi inere mwatororia baby bako bajombe inu mwati mwabega cyanga mwakura to kumyokia baby to gana mama gujake gasi ino na inde okay okay ewana timanya tini kwa abantu babiri batatu ntagete uturi gukwana bantu tagete atore omurugio ni family yao nya atore iga nande gukangiri nomba sani bawe iga bakonyoranga nako chitaike chibere chaeri oya sana right my wife akuruko Edina Kerubo Makambo ena limanya kana tetari vyaso yani bana karo twins yes akuruko Dori Kabarongo na Cherio Mora ana toto naro ngwaterende kwa mboka karo masingaro yes my mother yuno Kerubo mwega yes my father naro nyokiri miaka 100 na kitu na lakini kora myoki are kero na gosire amyoki sana ya buri kuma basike barabu right buri Patrice mwega nyamangari nyamangane sukuru itonere tonya gwetogeri yes na basani bana bonzi pimbaro akina poni yambane avuga uyo Peter Taruru nyangogali right my brother Shemu mwega na bande ndi bana bonkwe bana ndoje toira na anje barike mbakwane bonzi pi mbatigede ena ne namba yawe simya sabaria mbaro orio tabanga to omwegerie solo gita thank you onyara kumwe namba yawe your personal number oine rentagete ndaje kubundiza nera abandi okay ya ne uchakana 0710 irangora ngoru siare ki 0710 92 tindarika 0710 92 75 82 82 0710 92 75 82 inere ya Makambo umwegirie soro pakamanya mugambe na muragambe guchimwe finally ni moreta gramanyire bona wangaire kubwikare tiga gwake simya ino ere studio akamuranje tiga gwaka mo eri baga
mweri bagakore mweri bagakore tigaketho magwaka bono bono babuganga no bolimo nere iyo thank you so much kwasa yes mbugata mangana atatu ritangani kwa niaba ya isho ya komo ndete gutangasira mashabiki onse pia sebali mbere ni nambia muno okay number 2 about the video yes ndutagete konyora dancers baraba gusia banyene wow dancers yes anybody wigute ngane dancer onye gukagete no dance ole ora tenge bagense tete goke ntumutagete ground wow igona ari ko tebanga nturwe namba yes naye kore komo baranyare guikira they can code you yes oto wasiriane because a video to go shoot yes tutagete abagusiba participate batenge kabisa yes nimgate my grandmother no motengi sana lakini kwa ikaura ara moeti asikete moretere oye tutagete muimbia nadia tebia banga babo minto sabina nyaboka gotenga mbaya ach olino makongo aji omongina baba okoro nyaboke mukamali chondo egasi eyibono obwakanubuya onare ko teba egento kende gya gatatu ntubune band ya Sungusia featuring Kwasakwasa yes ngotera turi singero ao onye bote toche celebration yao yes kera machika yako fidia kireko kea bono ni president no tole no toje club kiao yes ko entertainment yes ni bote to terwe itoro mwana siasa itokoni bituma bya obuya itokoni biasara bya obuya no tole yes akuwasiriana na itu okay tamangana getakorekanira asige tutegetuto yabikengero naro tutegie kwera aina mangana tukwera saba na inji bachi kutika ile gasi itu okay igendo kimoelio yes anare ko iranira mashabiki na mbemo all right bali babeire bako bamo na intu kianda gikumi asoko tubwatsia yakwere safari ye musiki nenko na ndene bwate challenges ego okuramwa mangana manga mangi lakini rende na intu ntomo maede nyasai right ngo sabatori nyasai because to kora kene ngo stego nyasai ngo sabanda na onije na makambale ko buye sole nyasai ko ncha buye sole nkomupa bakabumanya buye sunira maria onye tacha yamanya kwa besoro okay anal kurwe namba yane yes asibalia bategete gocha ko participate ya mangana ya video shooting go dance by the way recruitment mo etene go ikebe ndi mo konye banga ose mo ko banga no monto on a personal level muna gwa kesi kuna bono to smartphone chisimi jaji what you do kerora because gathering sinjitake kartu akoire namba aye ukurigie sani ya Sungusia ndio yose ya kwasa obekalia otenge otome clip WhatsApp rahisi sana magokoro mambisa mbiri no ndabwo akibaba makango tomere clip kya magokoro so twagerigereria yes litogo big twagwakire simu atenga enchu tokoleta maso tumera nasigete yes form ni toko ya batenga tuligocha na yanga koruka tuligocha na jirio begete now nkwate banga onye ko tagete goterwa bono muna nchendo mwamuga na ne mamu mitako ku Florence Bunari na bongo te yontera muna emonyo 19 eri mwamuti director okisi FM otomira semesiga akobori inki otari gotera kisi FM yaro gose ere mbe mana konya na tigari chikona ibere bone kona yo mwali mbona moriru muramba okay bona bakabe kwengere ko turuchinere nguturwanirira yeah okay mumurana ko erio nonkuri oyo kegogi agotenga gotea team kubwa nimefanya kazi na Kwasakwasa for 2 years I can testify is a good hearted person so ogopongesire otabiringa thank you so much omishima Walter nyakundia tande itukoria shooting ngende moya match tayari otabire yani alika sawa yani story tell sawa igo amache limo kwa shooting make sure mwanginyo inche nkonya kwa nkobaere ligamba tenga match ali amoshime wote nyakundi aikirega now ngoli otigaire kwa job maya tiganda ro namba obe toraru namba ya WhatsApp yes kindly yeah kusabo kwa na le chinsa bono chiko minyoka na keko ran kwanye namba igere 07
ya WhatsApp. Yes, 07 Mhm. 26 0726 560 560 879. 879. Nirudie 0726 560 560 879. 879. Yes. Eyo ne ya WhatsApp. Nanda na wawaka. Ana bugwaka ya Kwasakwasa. Yeah. Otome video WhatsApp. Video a clip. O ne clip video clip otengete ayebe ko manyen otengete nyenyene ngoma ya Kwasakwasa oyebegete gusene ngoma ya Sungusia ende yonsi eriye kugochia nkoro nyatengera bye ole serious in fact baka ngerere Just na kuna na kego na kuna just 2 minutes. 2 minutes yere tayari eri sawa alafu atome clip alafu mochore ni mwekanga oyombiare mumwakire simikagana mugwate namba yae gabo Tomorete college. momorete kai gabo mukori amasoes then amangana babia Nicholas Nyakundi Ndakagora tigangwa ni mungu natachi kunga. Ngoi kagoma tati ndo sali